Takuwa njani program ya lero ya Cruise 5. Lero tukucheza ndi Yusuf Juwaye. Unaona Yusuf Juwaye ni mphunzitsi wa ku university ku Long Island, ku Brooklyn, United States of America. Koma kwakukulu taitana mprogramu ino ndikatiuze zambiri yawo ngati archaeologist. Takuwa njani? Ziziko mwambiri. Juwaye, kodi Juwaye ndo kuti? Juwaye ndo wamulachi. Oh. Koma ndi wachi yawo. Kumulanje koma ndi wachi yawo. Sikuteka kwanje. Sana anthu ambiri malawi musamvetsetsa. Kumulanje imatchuka ngati kuti ndi boma la lomwe. Koma mafumu atatu kapena anayi ndi achi yawo. TA. Ulaya wambiri kumulachi. Mkanda ndi wachi yawo. Chiramanja ndi wachi yawo. Chikumbu ndi wachi yawo. Machipwiri ndi wachi yawo. Ndekuti mwina lesi ndi Juwaye, kumweno ka Juwaye, ngasi ndi yawo. Koma ndikamukhala ndi munthu wachichewa. Timba zambiri za mvula yakale chifani zimene kufuna ndimve pano. Zimenezi. Komano mwangobwera mwachidule chabe kuno kumala simakhala kumalayo kuno ya. Mukukhalira kuti. Ineyo ndimakhala ku United States, ku New York. University yanga Long Island University iri ku Brooklyn, ndipo Brooklyn ndi mbali ya mzinda wa New York City. Enkomwe ndimakhala. Ndanga kuti mukuphunzitsa komanso mumathandiza so zina ndi zina kumeneko. Pa university pamakhala makomiti osiyana-siyana. Ndipo ndakhala posachedwa pa ndinali mlangizi wa ma-students achifrika. Omwe ali pa university sopano pano asankha ena. Panono ndili mkomiti yomwe pa university pakafunika zisankho za maprofesa. Komiti yopangisa zisankho zimenezo ndine member panono kapena ndatha zaka zinayi. Panthawi ina ndinali mu komiti yolangiza ma-students achifrika komanso komiti imene yokonzesa chisankho cha maprofesa ku university. Ntchito yanu ine imene mmachita pa Chingereza amati archaeologist. Kuno ku Malawi sitimayidziwa kwambiri yayi. Kuno timangodziwa ya musician, teacher, presenter, pilot, koma archaeologist anthu ena mwina sangamvetsetsa kuti ndi chiyani. Tati masulirani akati archaeologist ndi ndani? Munthu yomwe amagwira ntchito ya archaeology ndiye amakhala archaeologist. Ntchito imeneyi ukaiphunzira umaphunzira limodzi la maphunziro omwe umachita ndi kuwadziwa malo omwe anakhalapo anthu kale. Kuno timati bwinja kodi malo omwe anakhala anthu kale timati pabwinja. Timadziwa ineyo ndili ndi luso loti ndimayendayenda mchire mwina ndi mwina ndiye ndimatha kuzindikira kuyang'ana ndi mmene lili doti kudziwa kuti pano panakhala anthu kale. Kale lake osati 1980 ayi. Osati 1970 ayi. Ndikunena kale ngakhale tinene kuti 3 million years. Kale kwambiri. 3 million years or 100 years ago. Zonsezo ndimatha kudziwa. Tsopano archaeologist ndi munthu yomwe akapeza malo amenewo amafuna kudziwa kuti kodi anthu ankakhala pano chikhalidwe chawo chinali chotani. Tsopano chikhalidwe cha munthu chili pawiri. Eti ineyo inu bambo Chakaza. Nditati mwachisanzo ndikufunseni kuti moyo wanu wa tsiku ndi tsiku ndi chani. Kapena mumakonda chani. Kapena mukakhala mumatani. Pali njira ziwiri. Njira yoyamba ndikuti ndilembe chipepala. Ndiye ndiyike mafunso. Timati questionnaire pa chizungu. Ndiye mundiziyankha. Ndiye ndikupatseni. Ndiye muzindiyankha. Muli ndi ufulu woyankha zoona kapena zabodza. Kuti anthu andisilire kuti kula amene amakhala moyo wofewa kwambiri. So tikambe mwachisanzo mwina ndikufunsani kuti kodi bambo Chakaza mumasuta fodya. Ine mukuona kuti ndikatinena kuti chali chikujandanira kuti sinsuta fodya. So pano ndikavomera sizikhala bwino. Pamene unena kuti kapena kachibuku mmapangapo kuti so munthu kuti umudziwe usafunse mafunso amenewo yayi. Ungonena kuti kuyambira lero kufika kapena miyezi iwiri ineyo ndikhala garbage collector wako ndizichotsa zinyalala ku nyumba kwako zija za dustbin ndizikataya ndine chifukwa anthu fesitiziwa zambiri za moyo wathu zomwe timataya mu dustbin.
Yeah, kumeko kodeko kosofuka musapitira. Yeah. So archaeologist ndi munthu yemwe amayang'ana zinthu zomwe anthu anataya kapena kuzisiya pambuyo mmene amasamuka pabwinja kapena mmene amafa zimenezozo zomwe ine ndimakafuna ndikazipeza zimenezo zimandiuza moyo wawo ntasi mwini mujaji mwina ndikapeza kava ya boto la kaujik Ndiko inoti kapena chotsatira chija chimati filter ya cigarette awa anandiuza pa questionnaire kuti sasuta koma izi zipezeka ndizipezeka zochuluka izi chabwino kapena osasuta koma alindanza wa amena masuta ndipo amene amakhalitsa mnyumba mmenepo chifukwa tikubwera mowirikiza tinthu timene inu mukudziwa ndizomwine ndimafuza ndimapita pabwinja kukumbako chabwino kukumba kwake kumakhala kwa pang'ono kuti usaphonye chilichonse bukhuli mukaliwerenga bukhuli chapter 5 title yake ndi the practice of archaeology chifukwa choti ndimadziwa kuti ndimalembera amalawi bukhuli ngakhale kuti ku Zambia school ina yalipanga kala adopt koma ndimalembera amalawi ndiye tsopano ndinadziwa mmene munafunsa bwino ndithu kuti kwathu kuno archaeology sitiidziwa kwenikweni inenso ndinadziwa koza kuona ngati pepani kuno akoza ngati wa misala wokomba mabwinja sali nomo kwenikweni Suri ndi misala ngati ndi misala ngati mabwinja sinomo ena koza mwana amene jambo kutsa chifukwa timakumba manda yes oyika mwana akufa yes napanga publish paper ina in the South African Archaeological Bulletin chifukwa napika kumangochi nkuyang'ana pamwamba kupeza kuti pano panali anthu kale koma sindimadziwa kuti the fact kuti kumene ndinapitako ndi mmudzi pamenepo amalima apo chimanga ndikuti anthu onse anafika mandawo oti anatseka kale anthu anafika osadzaliwa sanalima pamwamba iwo anyamasamuka posa samadziwa kuti koma tsopano ine chifukwa ndimadziwa ndikayang'ana doti kuti apa panali anthu ndi ndani matanga ndinati tiye ndikumbe apa ndinapeza manda anthu 7 wina anali mzimayi anamuyika mandamo ndi mbiya mphika 8 mphika wina anayika nsomba ya fulu ya chikhalire mphika wina munali nkhuku ya chikhalire mbiya zinazo munali kanthu koma ndekha ndimati angati anamuyikira nsomba ndi nkhuku ndiye kuti mwina munali ufa mwina munali madzi koma chifukwa nkhuku ndi nsomba zimasiya mafupa ndiye zimenezo zinatisonyeza ife kuti umu munali nsomba umu munali nkhuku manda umwewo wina anamuyika atankhalira wina atanyamula chilupanga chachikulu koma chilupanga chosati chingagwire ntchito chinali chija chongokhala chizindikiro pa chizungu amati ceremonial chifanala atachipinda uko ndiye nati mwina uyo anali mfumu lupanga limenelo mukalipeza mu Lake Malawi Museum kumangochi munalifukula pansi ndiye zimene zinandikondweresa kwambiri ndinamuyitana physical anthropologist amapanga forensics ndi anthu a science ina yomwe ngati forensics mwachisanzo apolisi akapeza munthu woti wafa koma sakudziwa kuti munthu yikudi anali wamamuna kapena wamkazi mwina apeza mafupa okhaokha anali wasinkuwaji amayitana munthu ngati ameneyo amathakudziwa fupa amathakudziwa fupa lanzibambo amathakudziwa ndiye ndinamuyitana amene wa ku University of Cape Town ndi anabwera kuzandithandiza kuti iyeyo chifukwa ndi expert pa mafupa a anthu kwambiri anabwera kuzandithandiza kuti ndiziwe kuti uyu anali wotani uyu anali wotani so zimenezozo wina atati mkulu ndi wamisala sikukhala kapena fiti kumene ofukula manda sikukhala kulapa koma ndi ntchito yomwe ndimachita Yusuf Juayeyi ndi archaeologist akuphunzitsa ku University ku Long Island ku Brooklyn, New York. Akhalako ndithu zaka zopitirira 20 ali ku United States of America komanso amalemba mabuku lero timva zambiri ya achewa
kuti mtundu wa Chewa ndi uti, unachokera kuti, unaenda bwanji kuno ku Malawi, chifukwa iwowa anachita kafukufuku wa nkhani imeneyo. Koma pano tinangofuna tidziwe zambiri za zimene iwowa amachita ngati munthu. Nyimbo mumamvera kapena makhala mumageza kuti mafumu anthu ndimamvera. Ngati titati kupatseni mwayi kuti mutisankhire nyimbo yamba ingakhale ya ndani. Nyimbo ili yonse mutandipasa ya Daniel Kachamba. Daniel Kachamba. Zachikalekale so zinthu zake. Kwambiri. Mafumu zo nanga ine sindi zamasiku ano tusi nyimbo. Koma kalekale Imba ngati akuyankhula. Kuti sopano kuti mumabvina bwanji. nyimbo yiyamba pano ya tabu nyimbo. Atipamene ndipakwala sizungani mumvire. Nyimbo zikupangisa iwe kufuna gule. Nyimbo. Daniel Kachamba ndi nyimbo imene ikhale yamba mu programu lero ya Cruise 5. Chidwi chopanga zinthu ngati zimene zichinabwera bwanji potengera kuti nthawi zambiri mwina anthu tikamakula kuno ku Malawi tikakhala ana timaphunzira zimene tingakhale pakuona zimene tikuziona. Mwina makolo akonda aphunzitsi akamabwera umasilira kena koma zakhala mphunzitsi. Asilikali, apolisi, adriver chani. Koma zinthu ngati izi zomakhala ndi chidwi kuti ndifufuze kuti odi panopo kalekalewo panali ndani munachipeza bwanji chidwi imeneyi? Ine ndili ku Chancellor College ndimakhonza kwambiri phunziro la history. Okay. Ndiye mphunzitsi wina kumene koko panali lingaliro loti mwina ndipite ndikachite maphunziro kufika pa PhD a history. Okay. Koma zomwe zinachitika chaka china pa holiday. Anandilemba tinapanga gani panabwera archaeologist wina wa ku Zimbabwe. Okay. Timati Keith Robinson. Ndiye ndinapita kukagwira naye ntchito kuchilinga kumulanje ngati assistant wache. Okay. Amene ndi archaeologist woyamba kundiphunzitsa ine kuti pansipa usamangoti pansi. Zizindikiro zake ndi easy. Tiye kuti funefune masite timati archaeology masite mabwinja mwana akhala anthu kale. Ndiye ndinaona kuti archaeology kwa ineyo imandikondweresa kuposa history. Pomwe ndinatengera pamenepo. Ndiye ndasiza ku Chancellor College ndinakalowa ntchito ku Department of Antiquities. Yes. Komwe ntchito yache inali kufufuza zakale. Amasunga mbiri. Koma kumeneko zakale zache amafufuza za oral tradition. Kumafunsa azigogo mbiri yawo yakale kumalemba. Kale munkatani, kale zinkatani. Moti ineyo ngati pali mafumu omwe makaba chimwe chigawo chakumwera ndi mbali yakupakati nomwe sinayankhule nawo ndi apamono. Mchaka cha 1973, 72, 73, 74. So zimene zuzu nditapita ku antiquities kucha chifukwa cha chidi changa ndinazapeza scholarship yopita ku University of California Berkeley ku United States. Okay. Kumeneko nkomweno ndinaganiza kuti basi ino ndikhale archaeologist. Ndiye ndinakatenga master's degree in archaeology, philosophy, ndinakatenga madegree atatu university imeneyo. Master's degree philosophy, candidate for philosophy degree and doctor of philosophy. Okay. Ndiye nditachita zimenezo nabwera kuno kumuzi. Yes. Nkuyamba ntchito ku antiquities zino yofufuzano full time. Yes. Ndiye zimenezo ndinachita kuyambira 1982 mpaka na 1991-92 ndiye anazandipanga promote pa ntchito imeneyi kukhala commissioner for culture Malawi kuno. Ndiye nitakhala commissioner for culture ntchito imeneyi ndi administration. Ndiye nthawi zaka zino nakhala commissioner zokumbakumba kwambiri sininachite. Koma nono nitakhala no professor nazapitiriza ntchito ya archaeology mafufuza. Chotsatira chake ndiye buku mwalionali. Buku limeneli ndipo timva zambiri za buku ili limene mwalikhazikitsa kale ngati. Buku limeneli tilikhazikitsa linatuluka chaka chatha. Koma pa America anatilesa kuyenda chifukwa cha COVID-19. Yes. Launch kapena kukhazikitsa tikanachita chaka chatha. Koma pano tichita loweruka. Sabata ya mawa pa 24. Pa 24 July ku Mount Soch Hotel. Buku ili akuti Archaeology and Oral Tradition in Malawi, Origins and Early History of the Chewa. Senza kuti mbiri yonse ya Chewa ikuyenera kupezeka m'buku ili. Mwina tisanafike ku buku ili aJoayeyi, mwachitako ndituluka fukufuku wa mbiri anthu. Timamva kunena kuti kunja kuno kuli technology ya chizungu yake chimene amatha kuona kuti fupa ili limene mukunenera muja amati carbon dating. Yes.
kumata kuona kuti anthu otanakhala kale ma 1800 chakuti ma 1700 chakuti ndithu nzothekati zimene kwambiri sikumakhala kungotira miza singatsutse nanga siyamba ngoti ndaliona sizo chifukwa natural science ndi science yomwe imakhala kodi ndingati chani pachewa exact yachindunji so pano carbon 14 dating method imakupasani nthawi yeniyeni yomwe zinthu zinachitika kale njira zimene zilipo ziwiri pali ina amati potassium argon imene ndi zakale kwambiri za mamiliyoni so pano carbon 14 amapanga dating zinthu zokwanira mbuyo mukukwana 75,000 years kale zomwe zimachitika zokuti tikamapuma mpweya ifeyo timapuma oxygen koma timatulusa carbon ujeni mitengo ndi mauzo ndi zina zimatenga carbon nkumatulusa oxygen tsopano pali carbon wina yemwe ali radioactive amene ndi carbon 14 amene uja mitengo iyi ikamutenga ikamutenga satuluka amakhala momwe chifukwa cha chimenecho mtengo anthu kapena tinene kuti nyama zikadya mauzo zimadyanso zimatenga carbon amene 14 uja satuluka nazonso zikadya carbon amene uja satuluka zikhala maiwo makamatilira mkatimo ife tikadya mbuzi kapena ng'ombe tamutenganso carbon 14 uja akakhala mwa ife satuluka amazatuluka ukafa mtengo ukaudula wagwa wafa carbon 14 ayamba kuthawa timati taking off munthu ukafa carbon 14 analo ayamba kuthawa kandi nyama zinthu zomwe zinali zolengedwa osati zosalengedwa ngati nyalaso jolengedwa koma zinthu zamoyo ndinene choncho zinthu osati zolengedwa koma nyalaso jolengedwa koma kuti zinthu zomwe zinali zamoyo organic zimene zimakula zikafa carbon 14 chamathawa ndiye pamatenga 5,730 years kuti theka la carbon 14 lichoke mwachinthu chilichonse chomwe chafa ndiyeta amachoka pang'ono kusenza kuti wina umatoka mpeza ndithu wotsalayo chifukwa choti carbon 14 ali radioactive wotsalayo atenganso 5,730 years kuti theka lake lipezeke ndikuti ipezeke kotala kapena chachinayi chauyamba uja ndikuti pakhale ma 5,730 years awiri ndiye amakhala nachepa after 75,000 years amakhala wachepera kuti mashini omwe tili nawo masiku ano samatha kumuona ndiyeno omwe tikamakumba sitifuna kuti tiononge fupa lomwe walipeza kuti chifukwa kuti akapeze detiyo ndikuti fupa licha akalionange mmashini akalipere apange omwe ampanga za chemistry science yawo atiuze date for archaeology chifukwa cha chimenecho timafuna makala chifukwa makala ndi mbali ya mitengo wa mwana wotcha pamoto ndiye kuti mtengo unafa carbon 14 wantengo wayamba kuchoka ndiye timafuna makala choyamba tikapeza makala ndomwe timatumiza ku laboratory kumeneko akawayeza ndi akatiuza kuti mtengo umenewu unafa chaka chakuti chifukwa tikufuna kuti tilondoloze mbiri ya mtundu wa achewa amene ali kuno ku Malawi chifukwa mlendo wathu mpulogalamu lero Yusuf Juwayei anachita kafukufuku ndipo ndikupeza kuti atiuza za chindunji zokhudzana ndi dziko lino komanso mbiri ya achewa. Musatakire mukhale pomwepo chifukwa akufuna tisankhire nyimbo ina koma akuti amakonda nyimbo zakale kwambiri chifukwa iwowo sangamatuluke pano kumakamvera nyimbo za masiku ano ya koma nyimbo amamvera ndi zoti amazipeza akamafukula mafupa pasipa nyimbo ili kale nyimbo yanji kale lero tikamajaiva ife ku Malawi timamvera mahotela queens koma mtundu inu mudavuta atu kwambiri kuchola mwendo mudavuta atu inu nthawi yanu kwambiri mwaoneka pano liviyo chikufatsafatsa koma muna za masiku ano zisi nyimbo ya mahotela queens program yathu lero ya Cruise 5
Archaeology and Oral Tradition in Malawi, Origins and Early History of the Chewa. Buku lalikulu ndithu limene lili ndi mapeji almost 200 komanso lagawidwa m'machapter ambiri kotero kuti sitingakwanitse kuti tilimvetsetse mu tsiku limodzi. Komanso mene sicholinga chathu nkhani ndiyoti mukagule kuti muwerenge mumve zambiri koma ife tingochita mosuzumirako apa ndi apo. Mbiri ya dziko la Malawi imaonetsa kuti mtundu wa kuno unayamba bwanji. Anthu oyambirira kubwera kuno anali ndani? Mukamafufuza ndi maso anu omaona kuti apa pasito adayikapo mafumu akalekale achiyawo amafana legend zimaonetsa kuti mbiri yathu ndi yotani. Kuti tinene anthu oyambirira kubwera mpovuta. Chifukwa anthu oyambirira kukhala mdziko muno osati ku Malawi kukhala kuno koma mbali yonse zonse za mu Africa muno anali anthu omwe sanali alimi iyayi. Ndi anthu omwe moyo wawo wonse amasaka nyama kapena kufunafuna zipatso kapena mizu nkumadya masiku nkumata. Kuno ku Malawi anthu amtundu otero akuluakulu ankati abatwa kapena akafula kapena amwandionera kuti tipapakura analiti anthu tifupi kwambiri. Amati anali anthu afupi. Kuti kufupi kumene kusikuti kunali kuti ngati kuti mene amonekera pano lipena pala anthu atatu koma onse nthawi anali tinali tifupi anali anthu afupi. Tsopano anthu amenewa moyo wawo wonse unali umene wowo osaka nyama kapena kudya zipatso kapena ngati amaziwa mitengo ina yoti mizu yake atha kuidzula nkudya nzomwe amachita mu archaeology timati hunting and gathering kapena foragers kuti anthu ofunafuna zinthu kumazipeza nkumadya. So anthu amenewo anali mbali yonse ya mu Southern Africa muno. Panopo anthu amenewo atsalira kumbali zina za South Africa, Botswana, Namibia. Koma anthu amenewa chifukwa moyo wawo unali umenewo sanali anyonga pa nkhondo. Ndiye panabwera nthawi ngati ku Malawi kuno anabwera anthu achikumbe omwe moyo wawo sunali umenewo. Moyo wawo unali wolima. Anthu amenewa timati abantu. Amachokera kuti abantu? Anthu amenewa anachokera ku West Africa, malire a Eastern Nigeria and Western Cameroon. Chapter 2 mbuku ili ndalemba za abantu. Moti kuti muziwe mene anthu odziwa ulimi mene anafikira kuno anachokera mbali kumeneko. Date yoyamba kwambiri ya anthu amenewa Malawi muno ndi 320 AD mene anafika kuno. Date imene tinayipeza ku Mangochi, ku Nkope ku Mangochi. Ndiye anthu oyamba amenewo mtundu wa Chibantu. Moti chapter 2 chonse chikukamba za abantu mene anabwerera kuno. Amenewo ndiye anali anthu oyamba kubwera Malawi muno koma sitingadziwe kuti mtundu wawo ndani. Wina nzathu wina wa anthropology ananena kuti kapena amenewo ndi anthu omwe amayankhula Chichewa. Koma ine ndatsutsa mbuku kuti anthu amenewo samayankhula Chichewa ndipo ndapereka zifukwa zokwanira zosonyeza kuti anthu amenewo samayankhula Chichewa chifukwa achewa ndawadziwa chifukwa chakafukufuku. Koma ndiye kuti anthu amenewo koma analinso anthu oyendayenda abantu amenewo. Anthu amenewo chifukwa mtundu amuonerawo ndikutali kwambiri. Anthu amenewo anali magulu awiri. Onse anali malire maiko amasiku ano a Eastern Nigeria ndi Western Cameroon. Atachoka kumeneko anagawanikana. Ena anayenda kumabwera kumwera kwa Africa. Ena kumawa kwa Africa, East Africa. So pano awa anabwera kumwera anali ku West Africa. Aku omwana pita ku East ndomwe anazazungulira nsanga kuzafika ku South Africa. Koma chokondesa ku Malawi ndikuti ngakhale achewa ali kuno chifadela tili kuno ndila ku East Africa. Koma achewa ndi aku West. Anali gulu la anthu omwe anangoenda mbali ya ku Atlantic Ocean uko osati ku Indian Ocean. Aku Indian Ocean ndomwe anakafika ku South Africa. Ena nkukakota kumazalwaso cha mu Zimbabwe. Amenewo ndomwe
anali oyambanso kubwera kuno ku Malawi. Tikudziwa bwanji kuti anali oyamba kubwera kuno ku Malawi? Chifukwa chinthu china chomwe ife ma archaeologists timachifuna tikamakumba makamaka tikapeza malo oti anthu anakhala zaka zosapitilira 3000 ndi miphika. Mapale. Mphika ukasweka phale lija mukalitaya likhonza kuti ngakhale 8000 years. Bwino ndi chinthu chomwe timachifuna chimene chocho. So tsopano Malawi muno chifukwa chotagwiritsa nthawi yayitali tikudziwa mtundu wa mapale omwe unali kuyambira 320 AD ndanena ija kufika 1000 AD makamaka kufika 800 AD. Tikudziwanso mtundu wa mapale omwe unali kuyambira 800 AD kufika 1200 AD. Tikudziwanso mtundu wa mapale omwe unali kuyambira 1200 AD mpaka nakumalira kufika tsopano lino. Kusenza kuti munatha kupeza kuti ndi mtundu wanji woyamba weniweni mwina bwera kuno ndi achewawo kapena mwina achewa amene amayenda kumabwera kuno kuti kuno kuli mtundu wina kale umene mpakana pano kuda kalipo chifukwa akafulawa adatha. Koma tinene kuti achewa ndi mtundu umwe mbiri yake yazwika kwambiri. Ndipo pa mitundu yonse ili Malawi panopo palibe mtundu umwe date yake lili lakale kambiri kuposa la achewa. Chabwino. Pokapoka tipange research ina nkutapezaso. Koma pa date la lero. Titachitenge mitundu yonse ya Malawi tisitipeza palibe mtundu umwe date yache tikuiziwa kuti ndio yambirira kuposa ya achewa. Zikhonza kuteka kuti zimene zili choncho chifukwa mitundu ina yosinayiphunzire. Koma koza kutapeza kaumboni wina tsogolomo kuti taona nishi chikusenza kuti mtundu wakuti ukupezekaso wina usanafika zili choncho. Tsopano mbiri kuonesa chani pa zimene zinachitika abantu atafika nkudzapezana ndi abathwa kapena akafula kapena amwandionera pati chifukwa tikaona makono sitikuonanso wa abathwa amenewa anthu omangokhalira ngati mmene maiko enawo adakalipo koma chakuno ku Malawi ndi maiko ena mbali yakuno ku Africa sakuoneka yani. Pamene kuti dumpha tipite patsogolo pakapena nthawi ya 400-500 years zapitazi. Kalonga atafika kuno mfumu ya achewa. Kalonga ali ndiye ndi mfumu ya achewa. Kuchokera kuti? Kuchokera ku Luba ku Kongo. Anapezana ndi abathwawo nkumenyana nawo. Chabwino. Ndiye malinga ndi oral tradition ino nkhani yokamba pakama abathwawo anawathamangisa chifukwa analuza nkhondo nkuthawira kupita kumwera. Ndiye inacho okamba nkhaniyo ifeni tikamayipanga study timanena kuti chifukwa Malawi muno mulibe abathwa mtundu wa chibathwa mapezeka kuwoloka Zambezi ku south. Mwina anathawa kukafika kumeneko. Chabwino. Koma abathwawo pothawa amanena kuti anata ya ngoma yawo. Ngoma imene zinache mpiriwiri. Idakalipo achewa akuisungabe. Kwa makewana akuisungabe. Kunsinja kumeneko. Chithunzi chake chili m'bukumu. Ndinapita ndakaiona. Kungoti chifukwa ndine mmene mwanenera muja sana ndilole kulowa nkachisimu. Ndingacha. Nanga kutolo wenchani chipamfunika ubatizini. Iwafuka ubatizini. Sona ibatizini cho indijua yei. Sona jua yei. Jua yei. Aya. Ajinjiremo. Ajinjiramo. Ajinjiremo. Ajambule iwe. Aya. Osaona. Basi nangambire kuima. Pati yoyo ni kwambura. Na mbona ndo kachituzi. Kachiwiri. Mpea. Kachiwiri kachituzi. Kachiwiri. Kachiwiri. Tipumire mponga matalewa ya Cruise 5 kujeza ndia Yusuf Juayei amene adafufuza mbiri ya dziko la Malawi komanso mbuku ili akulemba za mbiri ya mtundu wa achewa kuno ku Malawi. Tipumire nyimbo ya chitatu. Nyimbo ya chitatu mutandifunirapo nyimbo ili yonse ya Lucius Banda. Koma ikhalepo ikukamba zandale. Nyimbo ina ili yonse ya Lucius Banda koma ikhalewo zotola kwambiri kumbali ya ndalezi. Tiyang'ane nyimbo imene. Mbiri ya achewa ikuti bwanji? Achewa anafikira kuti kuno ku Malawi ndipo panopo timaona kuti
ngakhale pakati apa zimakhala ngati pena andale akokere uku achikhalidwe akokere uku koma timaona kuti achewa pali ena ali ku Zambia ena ali ku Mozambique ena ali muno Malawi ngakhale muno Malawi udabwa kuti chigawo chakumwera akuti ayi uku ndi ufumu iyi ndi achewa pano pa chigawo chapakati ndiye pamene akuti ngati ayangata kwambiri koma kamalo osoja ku Kasungu kuti achewa amenewa zidakhala bwanji tatiuzani kuti inuyo mkafukufuku wanu munapeza chani nkhani ya achewa achewawa atachokera tangira nawo ku Cameroon pacha yes. tinanena kuti anazafika kumawa pa dziko la Zaire yes. malo amene amati kuluba pafupi ndi ku Lubumbashi okay. atafika kumeneko malinga ndi oral tradition achewawa anali magulu awiri gulu lina otsogolera ache chiwongo chawo ndi abanda gulu lina ndi aphiri tsopano anayamba kuchoka kuluba ndi abandawa nkufika iwowa mastage awo ambiri sakudziwika chifukwa anachoka moyambirira kwambiri okay. chomwe timadziwa nkuti kumalawi kuno anazafikira ku Kapirintiwa kumeneko ndi kulilongwe kunsinja komano Kapirintiwa ndi phiri kuzala nyama pamwe pacha mbukumu ndi kumatchula kuti Kapirintiwa nsinja chifukwa kunsinja kunkomana lima nkomwe kunali mizi so pano paphiri pa Kapirintiwako nkomwe panali kachisi wawo gulu limeneli limasogozedwa ndi mzimayi amene timati Makewana zina lina Mangazi koma ndi mzimayi ameneyo anali mtsogoleri wa klani ya abanda patatha zaka zambiri gulu lina la achewa la klani ya aphiri la chungo cha aphiri linanyamukanso kuluba kumafunafuna kokhala komano achewa achiphiriwa anafika pa Choma anafika kuchoma ndikuti Choma ena omwe afufuza mbiri ya achewa amanena kuti ndi kumpoto mbali ya kukaronga okay. ena amanena kuti ndi mbali ya kumzimba okay. koma ndi chakumpoto ena amanena kuti ndi mbali mwa malire amalawi ndi province ya Tete ya ku Mozambique yankho lake sitikudziwa kwenikweni chabwino ngakhale phiri lotchedwa Chewa pomwe anthu ena amaganiza kuti pamene pomwe achewa anayamba kuzinena kuti ndife achewa okay. phiri limene lonso silikudziwika zinthuzi ndi oral tradition amangonena anthu koma samanena mwachindunji ndi nkhani yoti ine chifandire wankulu kuposa inu ndikuuzani nkhani ineso kukauza ananga mwana wanu au kukauza kama akafika kumapeto kuimakhala kuti ya sintha koma onse amagwirizana kuti anafika pa Kapirintiwa chabwino kuchoka pa Kapirintiwa anapita ku Maera Anyango kupita ku Maera Anyango anapita ku Longwe kuchoka hapo ku Maera Anyango ndikuti ku Maera Anyango pafupi ndi ku Balaka ali mapiri awiri okhala ngati mabere ndi amati Maera Anyango Maera Anyango Nyangu ndi nani Nyangu ndi mayi kapena mchemwe ali wakalonga ndiye Nyangu Maera Anyango iwo amaganiza bwanji paka nakhala pa chizungu bwenzi ndikuti ndi queen mother wa achewa Nyangu ndi anali wamphamvu kuposa Kalonga mukudziwa achewa ndi anthu omwe amapanga chikamwine timachikamwini yes so pano mwambo wa chikamwini ndi azimayi amatenga mphamvu kuposa azibambo zoona ngakhale kuti azibambo amatha kukhala ngati akukhala patsogolo koma titati tinene zoona zomwe akupita nazo patsogolozo amakhala kuti awuzidwa ndi azimayi ndiye Nyangu tingali kuti anali queen mother chabwino nchifukwa chake ufumu wa Kalonga unazapunganizika undi ataganiza kuti achoke pa Mankhamba apite kumene aliko chifukwa chewa watachoka pa Ulongwe kufika ku Mankhamba onse anali limodzi undi anali komweko yemesa anafika kwa Mankhamba ndi Lundwe ndi Kapwiti achali kuchikwawo mutafunsa achewa ambiri amangonena kuti anthuwa sankagwirizana pa Mankhamba kapena kuti auje mpaka Kapirintiwa koma chifukwa Kalongayo
amafuna kulanda mphamvu ya Makewana. Amafuna kulanda mphamvu ya Makewana sizinatheke. So ife ofufuza maka oral tradition amanena kuti kodi sizinatheke bwanji. Mphamvu ya mafumu kuti uwine sikuti uwape anthu onse yayi. Ungononga chomwe amadaliracho. Ukachiwononga chimenecho umakhala wononga kuti wawina. Kalonga chomwe amafuna ndi kugumula kachisi okapelentiwa. Chifukwa amadziwa kuti akagumula kachisi walandanso mphamvu ya Makewana. Analephera. Chifukwa kuti ukafika pakachisi wakapelentiwa ine ndinaenda 4 hours yoenda ndi mphamvu kukwera phiri la Dzalanyama kuti ndikafike pamenepo pata nditenga mafumu apo mwe. Anakalipo kachisiyo pano? Kachisiyo anachoka printi wali kusinja. Ali kusinja huko. Kumene kuli ngoma ija. Swane ndimangofuna malo mwana kazika kachisiyo ndikafikepo. Kuti ndikamalimba mbuku ndiziti ndakapondapo. Kuti mudakapondapo inu. Nafika malo anandionesa kuti ndikhalango pali chichire chomwe amachisunga. Oti mene ndimapita mfumu inatisuguleni amba kumba mmanjisa nafika. Kuti siza pasewera. Tikufika kumeneko. Apo yankhulira chocho. Kenako nkutuza imana apa iwo nkukalowa sinakalowa. Ndifosa viniba sinakalowa. Mapazi oponda anyamawo. Aizizo mbali ina. Pamenepo ine sinafika koma inafika hapo. Koma pakachisiko malo nkhalango yomwe munali nkachisimo nafika kumeneko. Ndiye kuchokera pa chifukwa Kalonga sanathe kumuwina Makewana. Anthu aja analowa mugwirizano pachizungu timati diplomatic arrangement. A truce. A truce. Analowa mugwirizano kuti chabwino anthu ife tikuyankhula chinthu chomodzi tonse tachokera kumudzi zomenyana zizithe iwe Makewana ukhala woyang'anira zonse za kuuzimu zachewa. Siwano Kalonga ndiye akhale timati secular activities. Kalonga ndiye wamphamvu za ndale, zogawa malo, zolamula, za malonda, zonse kusankha mafumu, kugawa malo, zonse za Kalonga. Ndiye atachoka pakapirentiwa, antena nasa ukapirentiwa ambiri. Kalonga na amafuna malo, Makewana nasa anali ukapirentiwa. Kalonga amaenda yekha kufuna malo. Kukafika ku Pamaira Nyango. Ndi mujenda deneramu. Mpaka na kumankhamba. Kodi Mankhamba ali kuti? Mankhamba nchomwe chinandipangisa nsene kuti malonda afune ndi wapeze. Mwapeze chifukwa Mankhamba ndi malo amene ali ndi mbiri yakuya kwambiri. Sopano ndinawerenga buku la mbiri yachewa la Josiah Ntara. Ntara. Yemwe ananena kuti Mankhamba ali malo akuti. Ndine ndinadabwa kuti ngati malo Mankhamba akwaziwa Ntara. Chifukwa chani mbuyo mupalibe wina yemwe anafufuza. Ndiye ine ndanzanga kwa antiquities ndinati tienti apeze Mankhamba. Tikapeza ndifuna kukumba Mankhamba. Ndiye tinapita. Timaziwa mbali yake chifukwa anatiuza kuti Mankhamba ili pafupi ndi kuntakataka. Ndiye tinapita kumene kuja pafupi ndi kuntakataka tinawapeza malo. Ndipo omwe tinakumba. Ndizo mwena zipeza pamenepo. Zikusonyeza kuti inali headquarters kapena kuti capital yachewa. Pa Mankhamba. Koma sinene okhala ukapirentiwa popeza ndi kumene kunali Makewana. Ikanene okhala ukapirentiwa chifukwa kumene kunali Makewana. Koma mumbiri ya anthu. Kawiri timatenga zomwe amachita andale kusiyana nda achalichi. Ndiye akalo achewawa. Ngakhale kuti Makewana ndiye mwana yamba kufika ukapirentiwa. Ngakhale kuti kachisi wankulu anali ukapirentiwa. Atakhazikika headquarters yawo Mankhamba. Zimenezo zimene kuphunzira lero mprogramu yalo ya Cruise 5 mbiri ya achewa komanso mbiri ya dziko la Malawi. Zambiri zikupezeka m'buku ili limene anayimba nda Yusuf Juwayeh amene ndi mlendo wathu mprogramu yalo ya Cruise 5. Pumire kaye kuyika nyimbo number 4. Nyimbo number 4 mutaindimbirako nyimbo ya Kalimba. Sometimes I wonder. Exactly. Mutafika pa Mankhamba kwa inu ngati archaeologist ndikukhulupirira kuti
simunagoneru mtima kukankha kuti kodi ndipeza chiyani pano chifukwa as an archaeologist mwene kwa mukapeza zimene zimakhala kusangalala kudzazidwa ndi chimwemwe kwambiri. Tikapeza malo aja ngakhale kuti ifeyo taphunzira kwazindikira malo ukaona doti kuti apa pakusiyana ndi apo chifukwa chani pakusiyana. Ndiye timanena kuti apa ndi apo mmene likuonekera dotili ndiye kuti anthu amakhala pano osati apo. Ndiye pamenepo umakumba pang'ono timati test pit kuyesa kuti kodi ndikakumba apa alidi zinthu pasipa ndiye zinthu zimukazipeza ndiwo maziwa kuti ndi bwinjadi. Mmakumba kwakuya bwanji kukumba kwake? Umangokumba mpaka na zinthu zizipezeka mpaka na ufika poti zasiya pezeka. Chifukwa zinthu tikazitaya zimakwiririka. Ndiye zimakwiririka kukwiririka. Ndiye tikapeza malo timakumba kuti basi nkumangokumba ukamazipeza basi nkumasunga kena kuona kuti wakumba 2 feet supeza chilichonse basi zatha. Nditafika pamakhamba tati pano nkutheka adi kukhala pamakhamba kuti tikakumba tipeza zinthu zoyenereza ufumu. Chifukwa Malawi muno ndakumba mwambiri. Sinapeza zinthu ngati zomwe ndinapeza kumakhamba ngakhale pang'ono. Mwakumba mwambiri kuno ku Malawi? Kwambiri. Sinapeza zinthu ngati zomwe ndinapeza pamakhamba. Mwakumba ndi khasu ndi chani? Chida chathu chachikulu ndi builders travel, mpeni wa builder uja. Chifukwa ndimaona ma archaeologists akamakumba sulumakhala mapiki kusamula chotiyani. Piki ngati pamwamba pali polimba kwambiri kumangochita poyambira. Kena mwandipanyira mafupa. Ukatero travel ikakhala kuti chinthu cha delicate kwambiri kuti sukufuna ngati fupa kuti chifukwa fupalo ofunika kukumba usalikande kuti ukathe kusiyanisa kuti kodi fupali munthu nkhuku atadya mpaka analilandira. Chifukwa fupa ukadya nkhuku zathu zachimalawi fupa limalimba ndi umangodya nyinofuja kutaya fupa ndi ukadya fupa ukalitaya ngati uli ndi galu kapena mphaka atola. Ndiye umafuna kuyang'ana kuti kodi pafupa apa pali zizindikiro zoti mphakanso naye anapezako chake kapena galu anapezako chake. Chifukwa zimene zikuthandiza kudziwa kuti anthu anali nda mphaka nda galu. Komanso phunziro lina ndi kuti tizisiyako mafupa tikamadya. Nkhuku za masika unacho adzapezeko ndini azagwire ntchito. Ndiye pamankhamba ndinapeza zinthu zokuti sinapeza kwina kulikonse. A treasure trove. Anali anthu olemera. Ndi headquarters yakalonga osasusa zili mbuku. Tatiuzani munapeza chiyani pamankhamba? Kusolo ndikuuze nisimukagula bukhuli. Mungotira kuchako pang'ono. Tikufuna kupetsa kuti chikhalidwe chawo chinali chotani pamachitika chiyani? Chikhalidwe chawo anali anthu okonda kusaka. Ndinapeza mafupa ambiri anyama za mitundu buku mundayika list ya nyama zimene munapeza zimene ankakasaka nkumabwera nazo pamene kwambiri. Mafupa aja mmatha kuonanso kuti fupa la gwape ili fupa la chipembere ichi nkuziwanso ngati anali wamamuna kapena wamkazi. Tsopano ali specialist wacho wa zimenezo timati zoo for zoos zoo archaeologist kapena archaeozoologist. Koma zoo archaeologist ndakuveka bwino. So funzo leo timati zoo archaeology. Bwino. Ndiye ukapeza mafupa oterewa umampasa iyeyo tandiunikira mufupa muli uthenga wanje. Tsopano ineyo nditapeza anzanga agulu langa losaka kumalawi konko atadziwa nitauza kuti ndapeza izi pano ndikupanga study. A British Institute in East Africa anandipasa ndalama kuti ndimulipire zoo archaeologist wa ku South Africa kuti apange identify. Chifukwa ndi ntchito inanditengera 2 years. 2 years? Kuti kuona mafupa?
Fupa sikungozula basi kuona kuti fupa iyi. Koma atapitirira 30,000 mafupawo. 30,000? Kupitirira ndikuti. That's why ndikunena kuti zomwe napeza pa mankhamba. Sinapeza kwina kuli. Ndipo Malawi munali yese sana peza. Pali zina zoti mu Southern Africa munali yese wina sana peza. Nchifukwa chake buku ili kuti lisindikizidwe chonchi. Sinayike potambala wangayi. Anthu akangomva University of Cape Town. Akangomva kuti munthu wapeza University of Cape Town ndi James Carey ku London ndi Bordeaux ku New York. Yes. I don't know how nkutana ikandrama zingati kuti apange print buku. Chifukwa zinthu zomwe napezazo nzochitisa chidwi zedi. Amankhamba achewa anali olemera. At least achewa ku mankhamba. Komanso vanokombe adakalolivera. As we are winding up, Mr. Professor Joyei, I've got a set of questions which I'd like to ask you. Yes. To which you can only answer yes or no. Just so I know what you've been up to. But don't worry, it's something you cannot handle. Say that again? I just want to know what you have been up to. So I'm going to ask you a question. Yes. And you can only answer yes or no. Okay. But first you have to tell me, what is your full name? My full name is Yusuf McDadley Joyei. Do you have any tattoos? No. Do you have any piercings? No. Do you have children? Yes. Are you married? Yes. Have you ever shot a gun? No. Have you cried over someone? Cried over someone? Yes. Yes. Have you fallen in love before? Yes. Have you killed a chicken before? Yes. Have you gotten into a fight before? Yes. Have you gotten any surgeries? No. Have you ever stayed in a hospital? Yes. Have you ever been hospitalized? Yes. Have you ever donated blood? Yes. Do you know your blood group? Yes. Have you ever smoked weed? No. Would you smoke weed? No. Have you ever drunk alcohol? Yes. Do you drink alcohol? Yes. Have you broken someone's heart? Yes. Have you had a crush on someone? Yes. Do you have political ambitions? No. No, you don't. Well, that's it. You can relax. Are you going back to the US though? Yes. Yeah, to continue with what you're doing there, right? Yes. Okay, we're going to wind up with a song now from our guest today, Professor Yusuf Joyei. What is it going to be? Yeah, the song by Dorothy Masuka. Dorothy Masuka to Yes. wind up Cruise 5 today with our guest, Professor Yusuf Joyei. It's been a pleasure talking to you. It's been a pleasure talking to you too, and I'm hoping that Malawians will take great interest in this book. Yes. I've told you that one school in Zambia has already adopted it. Yes. I didn't know that. My grandson goes to that school. Yeah. And one day the teacher brought the book to the classroom simply because I acknowledged my grandson in the acknowledgement page, and the teacher wanted to read it to this class. Wow. And so it's been adopted there. So I hope schools here or colleges here will adopt it.